Malinaw, makusog, nanadadangog sa Kapikolan, maging sa enterong kinaaban. Ini ang 97.5 Bangon Okfm. 97.5 Okfm. Gusto ko, okay ka. Oras ngunyan, 4 minutos, makagang alas 7 nin pagkaaga. Bangon Baretra, alas 7. Ang katiripunan kan mga nangingenot na barata kanal daw. Ihahatod sa inyo kan 97.5 Bangon Okfm. Bangon Baretra, alas 7. Bangon Baretra, alas 7. Diyos maray na aga sa hindi kabos matugang inian na Bangon Baretra alas 7, aldaw nin Lunes, Petsa 18, kan Enero 2021. Ako si Berta de los Martires, asin uya enot ang mga headlines sa sa kanambot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Tulong tawan kang Philippine Army nagkagarda sa pananambang nin NPA kasudma duman sa Albay. Bicol nakapag-record ning 60 kaso ning COVID kang aldaw lang nin Sabado. Pilipinas, ikadua sa inapon na Instagramable sa kinaban, but sabihin mahilig magparapost ng retrato sa Instagram. Nagbagsak na helikopter duman sa Mindanao, 7 ang gadan, pinapaimbestigaran ng Philippine Air Force. Ang tunay na presyo kan bakuna ni sa China, 650 lang, barato kung ikukumpara sa iba, sabi kan Malacanang. Posibleng bulong sa tinatakutan na dengue, isa sa irarom na sa clinical trial kan DOST. Mga Pilipino ang nagdiskubre kan bulong. Vice President Leni Robredo nagpaparangirit-ngirit na inapudan si Presidente Duterte. Tangani dang magtiwala ang mga Pilipino sa bakuna, inot magpatulok ng bakuna si Presidente Duterte. Sa lado international, Mexico, sa laog lang ng sarong simana, may gada na 7,000 uli sa COVID-19. Ice cream na hali sa China nagpositibo sa COVID-19. Gabos na 50 estado duman sa Amerika high alert ngunyan inhuli sa inabon na armed protest o mga maprotesta sa inaugurasyon ni Biden ng pagprotesta may halo ng mga badil. Sarong heavily armed man ang arestado duman sa may Kapitolyo kan Amerika inhuli man tayo ni tambak ning darang armas. Baretang showbiz o Hollywood, music producer na nag-compose kang Let It Be kang Beatles. Binawian na nimbuhay sa laog kan presuan. Yan ang mga headlines sa sa kanamot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rice coffee para sa kalusugan. Rice coffee 14 in 1 plus 1. Rice coffee, purong-puro ang sangkap. Rice coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice coffee sa morning,
Rice coffee sa evening, rice coffee any time of the day for a healthy family. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Barreta alas 7. Oras sa 11 minutos makagi ang alas 7 nin pagkaaga. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal, tulong soldados ang nagkagardan matapos tambangan ni mga pinagtutubudan miyembros kan New People's Army kasudmang alas 8:25 nin aga sa may parte kan Bangkiruhan, Legazpi City, Salbay. Sigon kay Southern Luzon Commander Lieutenant General Antonio Parlade ng mga nagilan na soldados miyembros kan 31st Infantry Battalion. Sinabi ni Parlade na kikipag-koordinar ang mga soldado sa sendang PNP counterpart para sa paglaog ng mga heavy equipment kan Sunwest Corporation para sa gigibon na road opening hali sa may barangay Villahermosa, pasiri sa barangay Bariis sa Legazpi City, kan tambangan kan mga communist terrorists o CTGs, sigun man ki 9th Infantry Division spokesperson Captain John Paul Villasa. Nakamotor ang mga soldados na naka-assign sa Community Support Program. Sinabi ni Villesa na nasa 10 armadong miyembro kan CTG o NPA ang nanambang sa mga soldados. Afuer sa tulong soldados na nagadan, may sarupa ang irido na nakasurvive sa insidente. Sa presente, pinagbubulong na ang sarong soldados na nalugadan. Siniguro man ni Sulcom Commander na papakusugon pa ang silang kampanya laban sa mga communist terrorist group. Nagtutubod man si Parlade na posibleng pagbabalos ang motibo kan mga NPA sa pananambang sa mga soldados na kayto mining kalaban-laban. Ang Bicol Region nakapaglista ng sinasabing dakul na kaso ng COVID-19 kan nakaging Sabado. Ini nag-abot sa bilang na 60. Alagad ini maimansubot ni mga namamati o normal lang. Alagad kang testingon, sila positive pa lang sa COVID-19. Sa Masbati, iguaning kasong 35. Sa Camarines Sur, iguaning 13. Sa Albay, 6. Sursugon, 5. Kaya may total na 614 gabos ang may kaso ng COVID-19 sa Kabikulan. Magpungkang Enero 1 abot man Enero 16, nagkakawat sa pun sa saro sa 60 ang kaso sa kada semana o kada aldaw sa Kabikulan. Ang total na record sa Bicol nakiguning kasong 4,044, alagad kadakul-dakul man kang naumayan. Nasa 2,264. Ang aktibo kani sa Kabikulan 614. Asin sa enterong Bicol ang binawi ng buhay huli sa COVID-19 nasa bilang na 166. Bareta lokal, nasa linya si Hila de la Cruz. Apat ang rinamalan, duwa ang nakadulag sa inibong illegal gambling operation kan mga autoridad sa Banwaning Pili, Camarines Sur, mga bandang alas 2 kaswapon sa Sunan 9, kan Sitio Mampower, Barangay San Jose, Pili, Camarines Sur. Ang mga personay kan Pili Municipal Police Station sa pangingon ni Police Staff Sergeant Tito Gabino III at nauno sa direktang supervisyon ni Police Lieutenant Colonel Bugad Araw, ang Chief of Police, nagkondusyon ng anti-illegal gambling operation na nagresulta sa apprehension kan mga suspect na sinda Arnold Ampungan Ipilais, 48 anyos, Numeriano Uñati San Andres, 46 anyos, Manuel Dio Banamera, 74 anyos, saka sarupang persona na dahil pa nabibis na pinangaranan, na kung saan ang nasambit ng mga persona, mga taga-duman sa Sunan 9, kan Lourdes Village, Barangay San Jose, Pili, Camarines Sur. Mientras tantong ang persona ni Romnick Potentado, nasa tamang edad sa Mark Flores Potentado, 34 anyos, mga residente kan Sunan 9, Lourdes Village, Barangay San Jose, Pili, Camarines Sur. Iyo ini ang nakadulag, ang nasambit ng mga persona, ang nadakop na nagsusurugal ng pagtupada o tari-tari na kung saan na-recover sa senda. Iyo ang apat na pidasong lalong, sarong pidasong gadan na lalong, asin man ang kwarta na nakakalaga ng 1,910 pesos. Ang nasambit ng mga persona, ang tulos man na pinagdara sa Patura kang PMP, formalmente naman na pinikaparar ang mga makakandigong kaso sa pagsanga sa senda kang Presidential Decree 1602. Dagdag na informasyon para sa 97.5 Bangon Okfm, iniman si Hil de la Cruz, gusto ko okay ka.
Oras ngunyan, 16 minutos makagyang alas 7 nin pagkaaga ang oras atod sa kanabot kang Cabral Bicolandia Supermart. Atod man kang DMSQ, sirman kang original na Master Square. Sa iba pang bareta nag-apilar si Quezon City Representative Alfred Vargas sa national government na ikonsidera ang house-to-house vaccination kang nasa 10 milyon na mga senior citizen sa nasyon. Sigon ki Vargas, baka na kaya maulakitan ng COVID-19 ang mga gurang kung mapasiring pa ang mga ini sa pinag-assign o assign na vaccination sites sa sendang mga barangay. Pinagpupunirman kang kongresista na dapat gibon ang pagpapatulog kan bakuna kada sityo kung dai posible ang house-to-house vaccination sa mga senior citizens. Pinagpartiman ni Vargas na sa mabut man na semana, maggibo ning hearing ang pinapamayan kaining House Social Services panel para magagad ning update sa Department of Social Welfare and Development in koneksyon sa master list kan mga makakaresibi ng COVID-19 vaccine. Dapat masubot na siguro kan national government asin kan mga lokal na gobyerno na dai mahalo aning politika ang nasabi ng listahan. Pinagagad man kini sa gobyerno na magkaigwa ni mga partnership sa private sektor para siguro na magkakaigwa ng bastanting cold storage facilities ang nasyon para sa mga babakalon na bakuna. Bareta sa lado lokal, nasa linya si Ernie Marfil. Bawal na ang pag-abiyay kan mga drivable sa National Highway sa Manuan kan Pablo na Camarines Sur. Inambagan na pigtuan doon kan alkalde kan sinabitan manahan matapos magpatupad ang task force on road clearing tapos tricycle task force na yun ang nagkapasunod kasi nabitan pambabawal sa National Highway kan mga tricycle, pribado man o pampubliko, daw kargahanin na urig na dapat na dahil na mag-yaba-yaba sa National Highway. Manunutoran ka nakaagin na simana ang nakulaon aksidente dyan sa Manuan kan Pamplona na nagdaragpakan na nalo sa abuto sa 10 na mga bihikulo. For medyo kan pa kinani, nag-apod din na urulay sa transport sector ang sinabitang alkalde tangani pag-ulayan subot ang pining alternatibong ruta o bagaman pining kipuhon ka na sa sektor ng transport o kan tricycle sa Pamplona tangani nga dahil man mapunduan sa nang hanap buhay ang mga tri-mobile kaya sa roda sa padagdag sa pag-gawin hazard sa highway lalo na gamit ini kan mga marikas na auto ang Pamplona kaya tanos-tanos sa National Highway asin permina sa nakakasapog ang sinambitan mga tri-mobile sa disgrasya sa tinampo. Iyan ang report. Ako si Ernie Marfil, gusto ko okay ka. Pinagsiguro ni Presidential Spokesperson Harry Roque na dakula ang gagastuson ng gobyerno sa pagbakal ni kada dose kan COVID-19 vaccines na gibukan China or kan Chinese company na Sinovac. Payag ini kan opisyal sa tao kan mga kwestiyon kung tano ta nagpipirit ang gobyerno na bakalon ang Chinese-made vaccine sa ibong kan mas baratong presyo ang kada dose kan mga bakuna ang gibo sa Europa sirman sa Amerika. Dahil palang naaloy kang ipaluwas kang opisina ni Senator Sani Angara ang listahan kang subot presyo kan duwang na dose kan mga nanginot na COVID-19 vaccine. Base man sa listahan, pangduwa ang Sinovac sa nahali sa China ang pinakamal na presyo na nagabot ng 3,629.50 centavos. Ang bakunang gibuman kang Novavax ang pinakabarato na 366 lang ang kada dose, mantang ang coronavirus vaccine kang AstraZeneca na binabakal kan haros gabos na local government units as in private sector ang nasa 610 ang presyo kan kada duwang doses. Mantang ang sinabi man ni Harry Roque na ang sinasabing report na mahalon ang bakuna kan China, iyan fake news. Bakung 3,000 ang kada dose, kundi 650 ang kada dose kang bakuna ali sa China. Kaya yung binabakal kan Pilipinas, tayo nida madaling sarayon asin may maray na deal ang China sa Pilipinas na pwede ser kung pirang porsyento sa na kaya na ang babayaran kan gobyerno, ang iba libre. Bareta lokal, nasa linya si Carlo Baldosa. O balikan ta na lang si Carlo Baldosa, magapod na lang. Mabalik sa Ratyan ang Bangon Baretra alas 7. Okfm. Gusto ko, okay ka. Sige.
gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban! Panahon man ng karamdaman. Tuloy ang laban! Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban! Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak, herbal supplement syrup for kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung pinakamurang presyo at di kalidad na mga bilihin ang hanap nyo, dito lang yan sa Bodega Glassware, the Houseware City. Sila ang may pinakakompletong houseware, kitchenware at glassware, maging pinaka-latest na home appliances at iba pang mga kagamitan. Kaya tandaan, Bodega Glassware, the Houseware City. Dahil bawal ang mahal, dito sa Bodega. Bodega Glassware, the Houseware City, Prieto and Abella Streets, Peña Francia Avenue, Naga City. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ng do-it-yourself sa full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ng 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang Naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance sa ka-exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung kang magamit akong biopatch Foresap sa talampakan, nakaturog na ako asin mabiopatch Foresap presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mabiopatch Foresap na kamo. Kaya ikaw, biopatch ka na. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Changson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin, bigay. Pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Marieta Villanueva. Thank you sa Santon Plus. Gumanda yung pakiramdam ko at saka hindi na sumasakit katawan ko dahil sa UTI. Tinake ko siya 2 times a day. Good for 1 week. Hindi na sumasakit yung gilid ko. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Plemex na! Kawawang batay, lumo, hinika. Parado ng salbay, plema. May halamang muti, natural na pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap na sa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Baretra alas 7. Minutos makagyang alas 7 ni na pagkaaga, balik sa Bangon Baretra alas 7, ngunyan sa lado international. Sarong heavily armed man ang inaresto kan mga FBI, kan mga otoridad dunga sa Amerika, ini sa luwas kang US Capitol. Tainitambak kung subot ning armas na demang pinayliwanag kung anong tagulpi siya nin armas. Kada kuning badil, kada kuning bala,
Siya si Wesley Allen Becler kan Virginia. Siya subot di naman nagpaliwanag kan sa diri basta siya nadakop na gulping armas as hindi pinapiling kan FBI na gulping magrarally na magdadaranin armas. Kung kaya ang gabos ang 50 Estados Amerika nasa high alert ngunyan inhuli man sa report kang FBI na magkakaigwa ng protest rally para kontraon ang pagtukaw ni Joe Biden. Ang nasabi ng protest rally halo ang subuot ning burumban as imbaradilan. Kabali sa pinag-iingatan iyo ang DC o ang District of Columbia. Malata ang nagdeklara ng state of emergency ang mga gobernador kang Maryland, New Mexico, Sirman, Utah. Ninuliman ta dumasubot may mga warning ng magkakaigwaning kaguluhan. Sarong ice cream na alis sa China ang nagpositibo sa COVID-19. Bako ng tao kundi ice cream na pinag-aadalan duman sa China. Ini nagdiskubre kang National Chairman kang nasabi ng Health Ministry ng sample ice cream. Yan subot pinagkumpiskar na ang rinibong ice cream duman sa China. Ini produkto kan Tianjin Dakyadao Food Company duman sa Banwan kan Tianjin sa northing parte kan China. Ang ice cream subot kaya nakuha na ng mga raw materials kang milk powder nali sa New Zealand. Ini nakuha ng paning sarong klase maning powder naggali sa Ukraine na yung pinagsasautan kan China na pinagali ang kang COVID-19. Ang Mexico naglalalaman ng kamugtakan sa COVID-19 takan Sabado lang igwaning 7,000 na gadan. Ang mga bagong kaso ng COVID-19 sa Mexico nasa 20,523. Ang total na ang gadan man sa laugman lang kan nakaging Sabado 1,219 alagad sa laog ni sarong semana 7,000 ang gadan. Ang total na gadan sa Mexico 140,241. Sa iba pang bareta sa Bangon Baretra alas 7 sa lado ni na Hollywood, ang music producer si naman convicted murderer na si Phil Spector binawinan ng buhay sa edad na 81. Si Phil Spector magirunduman ini ang katabang-tabang kang Beatles sa pagkumpos ng musika. Saro sa siyang pinagkumpos na pinaghaman kang Beatles iyo ang Let It Be. Affair sa Beatles, katabang-tabang niya sa pagkumpos ng kanta na pinapakanta sa grupong Righteous Brothers. Itong nagsikat na o ang mag-duet na nagkanta kan Unchained Melody. Siya man ang nagkukumpos kan mga kanta ni Leonard Cohen. Asin siya nagkukumpos kan kanta ni Tina Turner. Kaya siya napipreso, takang siya napatunay kang 2003 na siya ang naggadan sa sikat na aktres na si Lara Clarkson. Alagad kasulma alas 6:35 ng pagkabanggi, nagadan siya sa prisuan duman sa Department of Correction sa California. Kaya man pinagsabi sa report kung ano ang dahilan kan sa iyang kagadanan. Ngunyan baretang Kantong Putiko nagkauriyon kasulmaan mga komentarista sa Kantong Putiko na ipaabot kay Vice President Leni Robredo na day siya magtubod sa mga hambugdaan ni Presidente Duterte. Nabo niyang magpresidente si Sara Duterte taan papil ng presidente sa Pilipinas day kaya ning sarong babae. Sigon sa Kantong Putikon garong pinapadangugan si Leni Robredo. Sigon sa madudunong na analyst sa Kantong Putikon, dapat magdalagan siya sa pagka-presidente si BP Leni Robredo tayo ni makusugo na maray. Kaya da kaning ilang paso si Bongbong Marcos sa Ilocos. Kaya pa da kaning runoton si Sara Duterte sa Davao. Ano pa da ang dahilan? Dahil da siya magpropundo kumandidato. Siguradong magaganaon, takapot niya ang Bicol na sarola sa may pinakadakol na butante. Sabi kan madudunong na analis sa Kantong Putikon. Yan ang mga preskong bareta sa Bangon Baretra alas 7, nakaibanan sa lalo lokal sinda Ernie Marfil asinman Hill de la Cruz. Inasendong para bareta Bert de los Martires.
Bangon Baretra alas 7. Ang katiripunan kan mga nangingenot na barata kanal daw. Ihahatod sa Indo kan 97.5 Bangon Okfm. Bangon Baretra alas 7. Gusto ko, okay ka. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon?